Malawi Today. Tikupaseni moni ya Malawi konse kumene muli, kutauni ndi kumuzi, kunyanja ndi kumapiri. Amalawi nonse amene muli mayiko akunja kumeneko mulandire moni. Ine ndi Mr. Abula, awa ndi mafact no reverse. Choyamba ndikufuna ndipereke ripoti za kubedwa kwa mwenye. Amalawi amafuna aziziwa chilungamo cha mwenye amene anabedwa each and every hour kuti zili pati. Ife timakuwuzani ndife agalu amuzi, ma watchdog. Timayesesa kufufuza zoyenera kuti Amalawi tikuwuzeni zolondola, osati zongopeka kapena zozitenga kwa anthu amene sakudziwa kanthu. Ziwani kuti kubedwa kwa mwenye ife Amalawi tinakuwuzani moveka bwino kuti munthu uja wabedwa chifukwa chopanga sapoti ma demonstration amene mavenda amapanga kukwiya ndi mtengo kapena msonkho wapakatundu. Atamugwira munthu uja anagona ku Lilongwe, ndipo usiku winawo anapita naye ku Blantyre. Apa pamvesese Amalawi tinafotokoza moveka bwino, komanso tinafotokoza kuti galimoto imene anayendapo pokaba munthu uja amagwirisa ntchito kumbuyoku, zaka zapita kumbuyoku ndi gangata. Timafotokoza so moveka bwino. Atapita ku Blantyre, apa ndi pamene mutimvesese usiku wakucha kwa zulo. Usiku wakucha kwa zulo munthu uja anamusamusa komwe anali ku nyumba ya munthu, ku nyumba ya minister wina, amuchosa konkuja akamuyika ku nyumba ya chifumu ya ku Blantyre. Tikunena pano lero lomwe lili lachinayi, munthu uja wagonaso ku nyumba ya chifumu ya ku Blantyre. Akupanga zimenezi sakufuna kuti aliyense aziziwa kuti munthu uja ali kuti mwina nkuthekera asilikali akhozopanga kagulu kuti apite kumalo kuja by fire by force. Ndiye tikufuna tipereke uthenga ku ziko pano, tikufuna tipereke uthenga kwa Amalawi pano. Amalawi munthu uja akanali moyo sanaphedwe, chifukwa choti Amalawi tazindikira mwachangu kuti amene anapanga zinthu zija ndi a DPP, akuziwa kuti ayaluka ndithu. Koma Amalawi ife tikudandaula kuti mwakhala chete kwambiri pa nkhani imeneyi. Munthu uyuyu atha kuphedwa chifukwa choti Amalawi mwakhala chete. Taganizani munthu akukasungidwa ku nyumba ya chifumu ya ku Blantyre. Munthu aba mwenye akukasungidwa munthu uja ku nyumba ya chifumu ya ku Blantyre. Kodi apita muthalika akuziwa kapena sakuziwa? Chifukwa nyumba ija ndi yayikulu, atha kumpitisa munthu msogoleri osaziwa. Asilikali komanso zinduna zimatha kungolowa kujako chifukwa amatengerapo mwayi kuti munthu ndi wokalamba ucho. Kodi akuziwa kapena sakuziwa? Pamenepo sikufuna kuonjezera Malawi kuti tinene kuti ayapita muthalika akuziwa kapena sakuziwa. Ayi, chifukwa ngati anachisale amakwanisa kuba tipini ya apita muthalika, tipini ya ziko, pini kodi ya ziko ndi kuba nkumakagwirisa ntchito kutapa ndalama, angathe kukwanisa achisale omwewa nkukalowa kuchipinda kwa apita muthalika ndi kwadyera mkazi apita muthalika osaziwa chifukwa cha ukalamba, popeza apita muthalika nthawi zonse amakhala kugona. Awa ndi mafact. Ndiye sitikufuna tionjezere kuti apita muthalika akuziwa pomwe ife sitikuziwa kuti sakuziwa, koma tikufuna tinene zomwe zili pa ground. Munthu wanu Samia Sakreni akanali moyo, koma panopa akusungidwa ku nyumba ya chifumu imene ili ku Blantyre. Asilikali, ngati mukufuna kuti munthu uja akhale ndi moyo, pitani kaphwasuleni ku nyumba ya chifumu ya ku Blantyre mukamtulusa munthu. Ndiye pano tichenjeze apolisi, tikuwuzeni apolisi mopanda mantha,
tikamamuona Malawi ife timaona sogolo lathu, timaona chathu chilichonse chili m'Malawi mono. Zomwe mukupanga kumapita ku Lilongwe nkumakajambula makamera anu, ku Lilongwe nkumajambula nyumba za anthu, ku Lilongwe nkumati mwina tiuganizira kuti nyumba iyi ndi mmene akusungamo munthu, zimenezo nzachamba zauchisiru. Apolisi zomwe mukuchita nzauchisiru, apolisi aku area 30 ku Lilongwe ndi zauchisiru. Makamaka nkulu iweyo kumayima kusogolo kwa kamera, munthu wopanda sisi kumutu ngati nkhululu, mbuzi ya munthu. Si nthawi yoti Amalawi mungamazunguze mungamapusise nthawi iyi, nthawi yopusisana inata. Tikunena kuti munthu ali ku nyumba yachifumu ku Blantyre, katengeni makamera kumeneko mutalowa muzipinda mukampeza munthu atamukulungakulunga zisalu. Musavutike kukajambula ku Lilongwe komwe munthu kulibe. Musavutike kufufuza za galimoto pomwe galimoto yo ife tikukuwuzani kuti ankayendera ndi gangata. Mphamvu zanu zikazachoka anthu chilungamo azachiziwa. Zimenezi ndi zoona. Nkhani yanga yachiwiri, Amalawi lachisanu likubwerali lomwe ndi mawa kuli Sona. Apita Mutharika akuyembekezeka kuti apite ku parliament, akatule Sona, akalengeze Sona, akawerenge Sona okha. Amalawi pamene patikufuna timvetsetsane. Mawa Friday ndi siku limene mtsogoleri wa dziko lina Arthur Peter Mutharika akuyenera apite ku parliament akalengeze Sona. Musona muli uthenga umene muli mtendere wa Malawi kapenanso muli kulira kwa Malawi. Ndiye apita Mutharika mawa akuyembekezeka kuti apite ku parliament akawerenge Sona imeneyi kwa Malawi. Ife Malawi tiziwe mmene tiyendere kuchoka 2025 mpaka 2026. Kodi zitukuko zikhala bwanji? Nanga nkhani ya malimidwe ndi zakudya zikhala bwanji? Nanga nkhani ya kukwera kwa katundu ikhala bwanji? Komanso nanga nkhani ya chitetezo mdziko muno ili pati? Ndiye mukaona kuti apita Mutharika mawa sakupita ku parliament, ziwani kuti apita Mutharika muyikepo question mark kuti kodi munthu uyi usogoleri wake zomwe ankanena anthu kuti ndi gondi ndi zoona. Chifukwa pakuveka mphekesera kuti apita Mutharika angopanga likodi ku chiroboti, kupanga likodi, kupanga audio, nde atumiza chabeka CD, atumiza ka audio pa phone kuti audio ndi imene ikalengeze Sona ku parliament. Ndefe tineneretu pano, ngati mukufuna mtendere a DPP, tikufuna mtsogoleri akatiyimirire ku parliament akatiuze za Sona tiziwe timvere kuchoka kwamwa kwake. Ife singamakhale pano ngati ziko nkumamvesera ka audio kwamene roboti yapanga kunyumba kwa apita Mutharika. Tikufuna apita Mutharika apite ku parliament mawa Friday mawa akapereke ndondomeko ya Sona. Ife sizisiru tingakhale pano tizikamvesera ka audio kongo kujambula pa phone. Basi apita Mutharika iwo agona kunyumba. Ife sizoseweresa, ife sizikwangwani. Tikufuna apita Mutharika mbwere mawa mukalankhule nokha akakufuseni mafuso. Ndipo inu anyamata fusani mafuso kumene kumfuseni mafuso gondi uyu. Mawa ndi pamene mungakhulupirira Malawi kuti apita Mutharika ndi gondi idi zenizeni. Mawa ndi pamene mungakhulupirira Malawi kuti apita Mutharika amamva anthu amangoanamizira kuti ndi agondi. Chifukwa mawa kuli mafuso uko. Ambali ya zipani zosusa kafuseni mafuso opindulira Malawi. Kafuseni za chitetezo mdziko muno mulibe. Munthu wabedwa apita Mutharika kuli zii. Anthu akumira ndi mazi kuno mdziko muno apita Mutharika kuli zii. Ndiye tikufuna tione mawa, sizofuna kuti sizoti tizikangova ka audio apita Mutharika atumiza ka audio ndikamene kapange Sona. Sona sikhala mu audio, Sona imakhala mwa mtsogoleri. Ndalama mukumatidyera ndalama kwambiri misonkho
simmatijera ndalama pa audio iyayi. Katundu wakwera mtengo mziko lino chiyembekezo cha Malawi chafera m'mazira. Ndiye mawa zimenezo tikazione musona. Sizoti zikangova iweyo bubu ukulankhula mka audio. Ndi pamene ifeyo timatuluka sopano kumanena kuti apita Mutharika anamwalira. Ndiye musazatione ngati oyipa. Tikuyimaso pa chulu kunena kuti apita Mutharika. Please tizapempha ngati apita Mutharika sakupita ku parliament. Tizakakamiza azipani zosusa apange gulu aonesesa akakumane ndi apita Mutharika tikaone. Sitimafuna kukhala ndi ziko loti msogolera namwalira kalekale. Sona ndimene iwulule zinthu mawa kuti kodi apita Mutharika aja akuyankha mafunso akuvesera mafunso tikhala masotongo pa TV mawa. Kumuona bubu kodi bubu ndi bubudi. Kodi munthu uyi amava mubaireni tumajekeseni matako mose mubaireni tumajekeseni makutu mose mubayeni majekeseni mawa makutu aseguke ave. Sitifuna zombambwana, sitifuna kulitengera ziko kuntoso. Muziko chitetezo mulibe munthu kumuba ngatika mwana mukubweresa madrama kumakajambula zinyumba kulilongwe. Heya polisi apanga ataki nyumba iyi mmene kuiganizira kuti muli anthu tinanena kuti galimoto ija inaliya gangata. Kantengeni gangata simple mfuseni mafuso. Muziko muno chilungamo mulibe anthu ake andala amene timakusankhani kukhala pa udindo simuzo chomwe mmachita. Katundu amene mukunena kuti wawola Katundu mukukataya. Inu zoona mmutu mwanu muli nzeru. Anthu wa DPP kodi mukutengerapo mwayi chifukwa cha ukalamba wa msogoleri kapena ufiti. Inu mukuti Katundu wawola mukufuna mukataye kapena mugulise. Inu mwapeza mainjini. Boma lapita lija la MCP ndi achakwera anagula mainjini. Mwayi wake mainjini omwapeza muchikhala inu mukanagawana bwezi kulibe koma inu mainjini aja mwapeza koma mukuvutika vuto la mazi kuti vula si kugwa chimanga chauma mainjini alipo osapasa alimi apange ulimi wothirira komanso mainjiniwo ndi oyendera mphamvu ya zuwa. Vula yasowa kuli zuwa lambiri. Zuwa lolitha kuyendesa injini imene MCP anagula kugulira boma kuti boma ligawire anthu. Inu mukudandaula vula. Amalawi pena pake ndimanena kuti ziko lino la Malawi ndilolemera lili ndi chilichonse koma kaganizidwe ndikofoira. Kusauka kwa ziko la Malawi osauka ndi maganizo koma Mulungu ziko lanalidalisa. Tili ndi mazi kudera lililonse kuli misinje imene simapwa. Tikanena Mangochi muli nyanja muli misinje. Tikanena Blantyre muli misinje ikulu imene anthu atha umatenga mazi ndi kumathirira mbewu koma zipangizozo kulibe. The best way tengani mainjini amene inuyo mwaona kuti boma lapita lija linagula ndipo mwapeza mbomamo apaseni anthu mukuti ya zinthu zitikatayi. Amalawi mwina simukuvesesa nkhani yotaya zinthu akuti zawola mainjini zoona amene anagulidwa nthawi ya MCP wothirira mazi koma mphamvu ya zuwa a DPP akwatenga kuti atayi kodi akatayidwadi amene wa nanga chovutikira ndi zuwa kuti chimanga chikupserera kumunda alimi anthu inu mmizi mukuvutika kuti chimanga chanu chapserera pomwe boma lanu la DPP mainjini omwe amayendera mphamvu ya zuwa othirira mazi akungokhala akuti pano akufuna akatayi. Tinene kuti DPP inabwera kuzakoza zinthu kapena kuzaononga. Zonsezi akufuna ziko lizikhala ndi njala iwo azipita maiko akunja kumakapempha. Anthu opanda manyazi woti akamapita ukapempha atavala masuti agalu yawa. Asogoleri wochena suti pokapempha. Mmavesa chisoni tikamaona mavideo yanu mukamapempha kwa azungu kumachita kugwada agalu iyo. Ngakhaleso azungu amachita kudabwa kuti koma Malawi kufoira kwanji kumene muli nako.
chuma muli nacho ife America ino kuti ikhale America chifukwa cha Malawiyo, chifukwa timakulandani zinthu kumeneko, timakulandani golide, diamond, timakulandani kwatizi, timakulandani miyala ya mtengo wapatali, ino mukulephera kuzisungunula zinthu zichi. Kufoira kwa maganizo kwasogolera ku Malawi. Lero lino mukuti zinthu mukataye, anthu akusaukira zinthu, mukataye mainjini othirira mazi, anthu akusaukira mainjini othirira mazi, anthu chimanga chikupserera. Amalawi ndinotembereredwa galwini. Ndeti kuone mawa msogoleri kupita kusona ukapanga sona weka ndipaka mwapako. Tikuoneni mawa apita Mutharika mukuti uza za sona nokha ndipaka mwapano, sitikufuna tivereka audio kauchisiru. There is no way fedinga makhale pano kumavereka record kopangidwa ndi mbuzi za anthu huko. Akapanga edit. Basi akabweresa musona basi tikuva sona ya apita Mutharika tikuvera pa audio. Iwe uli kubedi uli miendo kanganga kumeneko ukungomwaka chaso sausiru eti. Ngati pali mbuzi za sogoleri ndiwe mawa tikuone kusona kuni manja kochoka galwiyo. Tikufuna mawa apita Mutharika tikakuoneni ku parliament mukupanga za sona mawa chifukwa sonayo ndimene tiyendere ngati ife Malawi. Mawa ndi pamene tiziwe kuti boma limene likulamula ali ndi mbuzi. Zonse zomwe akupangazi ndi zolinga zawo ndizi. Ndipo atibera chuma ichi. Ndipo mtendere wathu ukhalapa kuchokera mawa. Ndesi kufuna tikavereka audio kauchisiru ku parliament. Apo ndetibweraso pano kuzamba kunena kuti apita Mutharika anamwalira changu amaijeni ansa kapitani pampando ngati malamulo akukulolani yambani kutumikira ziko. Ngati malamulo sakukulolani ndekuti anthu akaoneko ku State House tikaone kuti ngati pita Mutharika ali chikomokere kapena wamalizika. Ife simafuna kutengera kuntoso. Ife tinanena kale pano kuti Malawi iyi tizafera mbendera yake yomweyi. Musamaone ngati Malawi wazana ndi Malawi walero. Chifukwa mmatizunguza. Kumwalira kwa Victoria Bobe munatengera akaidi kundende. Ife tinakuuza ni moveka bwino Amalawi pena pake you need to be care ndi mbuzi za sogoleriza. Amalawi akamapereka report amene waombera munthu ni mamuna wake. Munava bolita Amalawi mutaona kuti mamuna wake watengedwa ukapangidwa question ku police. Kodi chimene chikulepheresa mamuna yakuti antenge iye ndi mulungu kuti asakafusidwe mafuso. Mamuna wa Victoria Bobe anapha mkazi wake kumuombera ndi futi. Anakatenga zifwamba chifukwa choti ndi mbale wawo anthu a DPP ndi anthu amozi ndi DPP ndi omwe ali mu DPP ndi asogolera DPP zinalephereka kuti zinthu zijaziziwike munthu jamange akukatenga akaidi kundende amene ali kale kundende. Kodi natuluka kundende kukapha munthu kunyumba. Lero ndi zimalombo kuti munthu wabedwa akupita ukajambula nyumba za mulilongwe. Tikuti munthu ali ku State House mmene averemu kuti taziwa zimenezi muona mchosa moto. Ife tizasatirasa zimenezo. Ife ndi agalu a muzi ma watchdog. Timasatira stepe iliyonse komwe mukupita naye munthu uja. Mukamuphaso tinena pano kuti ameneso amupha ndi auje. Mukammasulaso tinena kuti ammasula koma amene amchosa pakuti kumpitisa pakuti ndi auje. Chilungamo chizenda ngati mazi. Ine ndi Mr. Abula. I want my fact, no reverse.